الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين صدق الله ربنا الأعلى وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان Sadaqa Rasulullah. Sayğılı, muhterem musulmanlar! Yüce Rabbimiz etrafta olğan er şeyni, mahlüqatnı farqlı şekilde yarattı. Bazı şeylerni digerlerge baqqanda daa da üstün yapqan. Meselâ, insanlarnı digerlerden daa üstün yarattı ki, insan eñ degerli varlıq ola bilir, eger Allahnıñ yolunda olsa, ya da Allahnıñ yolundan taysa da, insan yaratılğanlarnıñ eñ aşağısı ola bilir. Mekânlardan Yüce Rabbimiz haram bölgelerini, Kâbe-i Şerifeni, böyle eñ farqlı, daa üstün yaratqan. Vaqıtlardan ise üç aylar degen mevsimni daa da farqlı, daa da degerli bir vaqıt olaraq yarattı. Çünki üç aylar içine, bilgenimiz, Recep, Şaban ve Ramazan ayları ve içindeki mubarek kün ve geceler de kirmekte ve bu kün ve geceler diger ay, kün ve gecelerden daa bereketli ve faziletlidir, inşallah. Bu maneviyat tolu mevsim er daim, adet üzre, çoqtan berli dinimizde böyle deger berilip, halqımız onı ayrıca böyle tuta edi ve bu maneviyat mevsiminde eki ay içinde, Recep ve Şaban ayları içinde Ramazan ayına azırlana ediler. Çünki vaqıtlarnıñ, aylarnıñ eñ degerlisi Ramazan ayıdır ve kün ve gecelerniñ eñ degerlisi ise Ramazan ayında olğan Qadir gecesidir, elbet. İşte, bu maneviyat tolu mevsimge artıq yaqınlaştıq. Fevral 25-te, salı künü, üç aylarnıñ birinci ayı, Recep ayı, Recep ayınıñ birincisi başlana. Ahmette keçken bir rivayette, Ahmed bin Habelniñ Musnedinde keçken rivayetke köre, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu zaman tiliminde, bu üç aylar içinde, yani Recep ayı kirmesinen böyle dua ete edi, Allahım, Recep ve Şaban ayını, aylarını bizge bereketli eyle ve bizni Ramazan ayına qavuştır, dep ayta edi. Bu duadan da añlaymız ki, biz Ramazanğa doğru ketemiz. Üstümizge tüşken bu mubarek mevsimniñ aqqını eyi bir şekilde eda etmege tırışmaq, er kününi ve saatini faydamızğa şatlıq yapacaq salih, güzel amellernen toldurmaqtır. Üç aylarnıñ evelkisi, ilki, Recep ayıdır, Quranda añılğan haram aylardandır. Ürmet etilgen aylar manasına kelgen haram aylarda işlengen saaplar da, günahlar da qat-qat yazılır. Kelecek afta fevralni, fevral 27-sini, cuma aqşamını, fevral 28-ine, cumağa bağlağan gece de Recep ayınıñ ilk cuma gecesi, Reğaib gecesi qandilidir. Reğaib da çoqça arzu etilgen, istenilgen, rağbet etilgen şeyler manasına kelmektedir. Musulmanlar üç aylarnıñ başında Reğaib gecesi sebebinen yönelişleri, meyilleri, meraqları, sevgileri, rağbetleri, istegenleri kimge, nege ve ne içün olğanını bir kere daa közden keçirmek, özüni esapqa çekmek içün bir fırsat qazanalar. İleride, Recep ayınıñ soñ künlerinde Mirac gecesi, daa soñra Şaban ayınıñ ortasında Beraat gecesi ve niayet Ramazan ayı ve Qadir gecesi kelecek. Hutbeniñ başında oquğanım ayet-i kerimede, Ali İmran suresiniñ 133-nci ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Rabbiñizniñ mağfiretine ve taqva saipleri içün azırlanğan. keñişligi kökler ve yerler qadar olğan cennetine aşıqıñız, dep buyura. İşte, bu ayet-i kerimege esaslanıp, Rabbimiz güzel amellerge sarılmamıznı emir etkenini aytamız. Bu mubarek aylarnı fırsat bilip, Quran oqumağa, zikirimizni, faydalı oquvlarımıznı, sadaqalarımıznı, nafile orazalarımıznı çoqlaştırmağa tırışayıq. Aziz musulmanlar! Biz alemlerge rahmet olaraq yollanılğan Peyğamberimizge aqqınen tabi olsaq, boysunsaq, üç aylarğa ve Ramazan-ı Şerifke güzel bir şekilde azırlanğan olurmız. Peyğamberimizniñ misalini eger ögrensek ve onıñ bu aylarda neler yapqanını körsek. Bularnı yapqanda maqsadımız, bu aylarda qazanacağımız güzelliklerni ayatımıznıñ bir standartı alına ketirmek olmalıdır. Böyle olğanda, Allahnıñ lütfı ve ihsanınen bağışlavına irişirmiz, cennetke namzet olurmız, inşallah. Allah bizlerni Allahqa yaqınlaşma fırsatlarını qaçırmayıp, şu bereketli mevsimden faydalanğanlardan eylesin. Yüce Rabbimiz qat-qat savap qazanmaq, musulmanca yaşamaq, musulman olaraq soñ nefesimizni bermek er birimizge nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Vardallahu an hulefâ'l erba'a, Ebi Bekri ve Umere ve Usmane ve Ali, ve an sâiril âli ve's-sahâbeti ve't-tâbi'în ve men tebi'ahum bi ihsânin ilâ yevmiddîn, ve annâ ma'ahum bi affike ve keremike ya ekremel ekremîn ve ya erhamer râhimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn, Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn, Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn, vahmi havzete din ve demir a'dâ'ed din, ve ellif beyne kulûbil muslimîn, ve vahhid sufûfehum, vecma' kelimetehum alel hakkı ya Rabbel âlemîn, vansur dineke ve kitâbek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve âlihi ecmaîn. İbadallah, İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsan ve itâi zil qurba ve yenhâ anil fahşâi vel munkeri vel bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Sadakallâhul azîm.